Hi guys, welcome back to my channel. Mayam ngasidi ay thau amata yaudana boroi athumba achar sembagi recipe share tawjarake mayamda. Asigi recipe se thau yaudragasu yamna hauna semba gi recipe ne boroi achar se ado mayam video se loina yengbiu ay loina mathang mathang loina utjarake ado hojik aina boroi se kg amadi phade 900 gram muk oigani ado boroi se fazana sumaina phawdoani khara adum pete boroi se ado khara pet namagi nongnini phawdoani asangbasu yaure ado mayam mathang mathang utjarake boroi se numinini phawre nungsa fazana sabada ado boroi se hanadagi so adum pet labane mullaga ado aina petaba khara asangbasindusu fazana munchanabai haina pethanaba haina numinini nungsa asabada fazana phawre aduga boroi sisu fazana petle hojik magi makok singse loina lawthoani aduga isingsiga fazana chamthoani boroi singse isingdagi fazana chamaga lawkhatle ado boroi se munbagi changse sumaina mulle ado boroi se fazana kangnadi munjhandri ado sumaina kangna mundringai kansida kamaina hauna achar se semaga chaba yage haibado mayamda ucharake hojik se chamba loiraga phijamgi phina boroi singse fazana taithoani ado sumaina taithoga nuksada ngahaktang kanghalagasu yai ising yaudnaba ado aise fazana kanghanjare aduga hojikse maru singse sumaina loina mekhairani horen masla ke kakse fazana changnabagi achar masla sing asidi ai paspuran oina hapani ado achar masla sembagidi hana choi video uchakhrabane ngauraga fazana grind tawbagi do mayam aduda oina yengbiro adai do masla topa hapado ngasidi paspuran khatangna tawgani yam hauna aduga hojik boroi sida masla singde hapchalani yengkhang tablespoon ama hapaye aduga jira tablespoon ama hapani morok akupase tablespoon ama hapani aduga hojing asaigi aina paspuran takhai khibado asise tablespoon ani hapani tablespoon ani hapaga hojik sida namgadaba changda thum hapani thum sidi ai khutna lauraga dum hapcharani khutna lauraga hapasina aigidi jut phajana khangjai chamasna hapadagidi ado hojik sise phajana mix tawbirani aduga thammani ado mathang mathang ucharake mayam video se skip tawdana yengbiu hojik masla singse phajana sumaina onogojin tawraga mix tawrani aduga thammani achar semnabagi khang se phajana high flame da sahalle aduga sida ising khatang hapani ising se hapaga hojik sida chini hapani chini se hapaga aduga high flame da adum thamdoine mai se aduga khabai thangatabida khabai se adum toy toina olani olaga minute manga sauhandoine adum high flame da aduga hojik sise chini se kupna soirabanina melt oirakpadasu kuina changaroi jangna dum melt oirani minute manga lole high flame da aduga chini se jamna pade thai ising likna hapagi chini se yamna pade hojik sida boroi singse loina hapchalani hapchalaga hojik se mix tawrani mix tawraga asise high flame da minute manga sauhallani aduga muk medium flame da minute manga ama sauhalani minute 10 rom phajana boroi se sauhalani aduga loirani ado sauhanbagidusu muk ucharake mayamda ado mayamsu sumaina boroi achar semaga chabiu yamna haubani high flame da minute manga sauhalle ado chini se boroi hapchalabanina hai hapchalabanina mahi langthore hojik sise muk medium flame da minute manga sauhallani aduga achar se phajana haurani ado mayam sumaina boroi achar semaga kuina thamaga chabiu yamna haubani ado semba loiraga adum chaba yarani aduga asi achar se boroi kangna semba kanghalaga semba acharga aduga sumaina khara pelingai da semba acharga mahau sungman manade aduga achar se sembagi makhal makhal tongan tongan ba mayam leikhra achar sembagi ado asigi sisu mayam try tawraga yengbiu yam haubani ado mayam machu sisu phajadra chaning ba phawbra mayam comment ta haibiramu ado hojik se loire achar se semba
ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯏꯪꯍꯜꯂꯅꯤ, ꯏꯪꯍꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯀꯟꯇꯦꯅꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯐꯧꯗꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯪꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯍꯜꯂꯒ ꯚꯤꯅꯦꯒꯔ ꯇꯦꯕꯜ ꯁ꯭ꯄꯨꯟ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯇꯦꯅꯔꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁ꯭ꯇꯣꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯃꯒ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯀꯪꯕ ꯀꯟꯇꯦꯅꯔꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯐꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯃꯁꯇꯣ ꯀꯪꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯕꯣꯔꯣꯏ ꯑꯀꯪꯕꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔ ꯔꯦꯁꯤꯄꯤ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯣꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫